He manukura nō te ao poitarawhiti rāua ko tētahi ringa tango parahia mō te hapori me te ao hākinakina kua waimarie i te tohu huānga i te rangi nei. Ko Temepara George, kaitākaro o mua mā Ngā Rarauhe Hiriwa, rāua ko Trevor Shailer, kaimekemeke o mua, te tokorua e kōrerohia ake nei. He wahine ka whai nei i āna moemoeā kia tutuki noa. He tauira nui mō ngā wāhine Māori. When you're playing netball you don't think about these kinds of things, it's all about winning and world champs and Commonwealth Games and all that kind of stuff so to to have this is awesome. 89 āna tākaro mō te kapa rarauhe hiriwa, engari kotahi te mahara whakahirahira e mau pai nei ki te hinengaro. Definite highlight of my my netball career. Yeah, it was just amazing. Amazing team, just amazing kind of atmosphere and all that kind of stuff. So yeah, definitely 2003. I tērā tau ka mutu tana tākaro mō Aotearoa, engari e pakari tonu ana te haere mō te kapa Mystics i te whakataetae ANZ. Ka whai wā hoki ia ki te āwhina i ngā toa o āpōpō. Quite outstanding! Nā te tākaro mekemeke a Trevor Shailer i kawe atu ki ngā tiketiketanga o te hākinakina. Engari mā te āwhina i ngā tāngata kē atu, ka rangatira āna mahi. Part of me is a bit shy about it because there's lots of people out there that do lots and lots of things and so you know I'm just proud to be to have the opportunity to be recognised. Nā tōna aroha mō te hākinakina me te hauora, kua tū ia hei mema i runga i ngā poari hauora maha. Who's making some of these decisions and how do I influence some of those decisions? So that was kind of the, the rationale really for me about trying to get to the source and trying to see if I can influence at a, at a greater level. I tēnei wā he kaiāwhina ia i ngā kaitākaro mō ngā taumāhekeheke o te ao ki Rānana. I'm doing what I'm supposed to be doing, which is supporting our athletes on the world stage, adding in a bit of Māori stuff, making sure that there's a stimulating the wairua, having a bit of a kaupapa depth and meaning for what we're doing. Mō rāua tahi, mā te tohu huānga nei, ngā mahi e hāpai tonu ake. Irina Smith, Te Karere.